ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov hmov thiab tshua sawv daws. Ntawm no kuv yog Peter Phiab Xyooj. Hnub no yog hnub Tuesday, lub 4 hlis ntuj tim 2 2019 los yog lub hnub thib ob ntawm lub 4 hlis ntuj xyoo 2019. Kuv siv sij hawm ntawm no yog saum kuv lub txaj pw, nej pom tias muaj duab, muaj koob thaij, thov txim, muaj kiv cua, muaj ob peb lub qhov rooj, muaj poj niam me nyuam tej duab pawg lug. Tiam sis li kuv twb hais tag los lawm hais tias kuv ces twb dhau lub caij lub nyoog Amelikas lawv hu ua retire los so lawm. Yog li no, thaum lub caij los so lawm li no los kuv lub siab lub ntsws yeej tsis kaj txog peb Hmoob li lub neej. Ho thaum kuv tsis tau so los kuv lub siab lub ntsws kuv yeej tsis kaj txog peb Hmoob lub neej. Hmoob lub neej ces yog Hmoob lub teb lub chaw xwb. Kwv tij neej tsa Hmoob, hnub no cia kuv siv sij hawm tham txog peb Hmoob lub neej, Hmoob lub teb lub chaw. Puag thaum kuv muaj hnub nyoog 8 xyoo 9 xyoo ntawd, kuv txiv lawv yeej coj peb mus kawm qeej lawm. Tab sis yeej vim kawm tag tshuab tau tag, tab sis yeej vim tsis tshuab, vim nws tsis yog kuv txoj kev ntshaw. Kuv tshuab tau nyaj muaj plaub tsib xyoos xwb ces kuv tso tseg. Txawm lub ncauj lam tshuab los lub siab lub ntsws yeej tsis tshuab. Nim no peb txoj kev ua tsov ua rog lub sij hawm ntawd hnyav heev. Nyob rau saum kuv lub hlwb yeej xav tas li hais tias yuav ua li cas peb Hmoob no thiaj plam qhov no thiaj dim qhov tod. Tej niam tej txiv, including hauv yog tej commandant, tej colonel, tej nais luaj, tej phoj pab ntau xeem, sawv daws ces zaum nplawg lug, zaum pawg lug zoo ua li pab npua xwb. Yeej tsis muaj ib lub tswv yim hais tias qhov twg los yog qhov tseeb, qhov twg yog qhov cuav. Tsuas hnov hais tias mus sab hnub poob ces yuav tawm rau sab Thaib teb. Ces sawv daws sib tsoo mus, tsoo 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 coj poj niam me nyuam mus txog tom kev ces hnov hais tias cov ua ntej raug tua lawm ces khiav rov qab los. Khiav rov qab los los cov Nyab Laj, cov Nplog liab rau khau khiab thiab cov Nplog dawb pa yus thiab nais laus yus thiab nab no yeej raws qab tuaj thiab ces lawv yeej tua yus pov tseg li lawm. Tej no tu siab heev kwv tij Hmoob sawv daws. Cov raws qab tuaj tua tom ntej los yog peb ib co Hmoob luag tua yuav nyiaj yuav txiaj. Cov raws peb qab tuaj tua nram qab los yog peb Hmoob ib co raws tua yuav nyiaj yuav txiaj, tiam sis Nplog yog tus txhais nqaj qaum. Ua ntej kuv yuav tham mus ntxiv, tham cov keeb kwm uas peb Hmoob no tsis paub lawm. Cov keeb kwm no mas yuav tsum cov neeg twm xov xwm li kuv no, hais xov tooj cua li kuv no, es muab cov keeb kwm peb Hmoob sib ntaus sib tua lub 1 hlis ntuj tim 1 1991 no coj los txhais kom meej meej tiag tiag mas peb thiaj paub hais tias yog vim li cas Nyab Laj no ho tua Nplog, yog vim li cas Nyab Laj no ho tua Hmoob. Cia kuv rov qab mus ib nyuag ua ntej phaum tsov rog Vaj Pov. 1945 lawv muaj tsov rog xoom kham qhab thib ob loj heev nyob rau sab Europe. Fab Kis tuaj puv tag nrho, thov txim, Yiv Pooj no tuaj puv tag nrho rau peb teb chaws, including sab Nyab Laj teb. Yiv Pooj yog Amelikas, Fab Kis, Suav tus yeeb ncuab. Thaum zoo li no lawm, Suav, Amelikas, Fab Kis nrog ntau lub teb chaws cia lawv qhov chaw tub rog tham thav loj no nyob rau teb chaws Suav. Es lawv tua cov Fab Kis, lawv tua cov Yiv Pooj uas tuaj sab ntug dej sab tid tuaj tua Suav teb qaum teb, tua Kaus Lim teb, tua Kaus Lim qab teb, tua Kaus Lim qaum teb. Dhau li ntawd Yiv Pooj cia li nqis rau nrad ces tua peb Nyab Laj teb chaws, tua peb teb chaws ces tua mus li lawm xwb, ces tua teb chaws Amelikas no tib si. Thaum zoo li no lawm, Amelikas thiab Suav thiab Fab Kis lawv tsis muaj chance, lawv tsis muaj ov kas tias yuav ua li cas ces cas pes lawv khiav mus nyob pem Suav teb ces lawv ua phooj ywg ces lawv tua Yiv Pooj. Yiv Pooj yeej tsis tsum li ntag. Sab phaj phwab hnub tuaj qab teb Southeast Asia ntawm peb teb chaws ntawd ces yeej yog hais tias lawv sib tua tag li. Cov Fab Kis ces raws li cov niam cov txiv hais thiab cov dab neeg hais ces ib co Hmoob mus tuaj Fab Kis tos ces yog nim no yawg hlob nim no Tub Npis lawv cov pab cov Fab Kis. Ib co Hmoob li Faiv Ntaj Lauj Quav Yeeb lawv cov txiv tub no ces mus tuaj Nyab Laj ces Nyab Laj thiab Yiv Pooj no ces txhos Fab Kis tau qhov twg ces coj mus txhaws qhov ntswg ces muab cab mus, cab mus txog tom kev tua pov tseg tau rau zoo li cas los muaj. Yeej vim peb lub teb lub chaw ntawm qhov ntawd thiaj poob los rau 1945. Amelikas no pom tau hais tias tsis yog Yiv Pooj no tua tsov rog nyob ua xoom kham qhab thib ob no rau sab Europe thiab rau sab Asia xwb. Lawv tua teb chaws Amelikas no tua kiag lub xeev Hawaii lawm. Amelikas thiaj siv Amelikas lub txiv neej yawg hais tias kawg peb yuav tsum pov cov riam phom nplaum nuclear no kom ntau li ntau tau rau teb chaws Yiv Pooj xwb. Lawv thiaj pov li peb lub, thawj thawj ob lub mas lawv kuj pov tsawg tiam sis lub thib peb ces lawv pov lub loj heev, pov kiag rau hauv Hiroshima City. Lub Hiroshima City yog koob thab pov pois Yiv Pooj lub. Pej xeem fuab fwm tuag coob li coob, ib lub nroog tawg los mus ua ces los ua tshauv tag. Thaum zoo li no Yiv Pooj declare, Yiv Pooj nyob, Yiv Pooj pab kaj pes thaj kaj, Yiv Pooj tsis ua tsov ua rog. Thaum no yog 45, 47 no Fab Kis pom tau hais tias yog tsov rog xoom kham qhab thib ob Yiv Pooj tuaj Fab Kis twb nres tsis tau. Tsov rog xoom kham qhab thib ob no los Fab Kis teb chaws no yuav poob rau Germany tiag tiag. Ces yog li no Fab Kis no yuav rov qab ces Fab Kis no thiaj li pib muab xyoo 47 muab mees Hmoob rau Hmoob, mees Laus rau Laus, mees Kas Pus Cias rau Kas Pus Cias. Tseg Nyab Laj lub teb chaws rau Fab Kis thiab Nyab Laj mam sib tua. Vim Nyab Laj los khav xav tua Fab Kis xwb, Fab Kis los xav tua qhov ntawd kom ua zaum kawg. Yog hais tias yeej ces Fab Kis tswj sab Indochina ntawd ntag, es cia Hmoob teb chaws thiab Nplog teb chaws thiab Kas Pus Cias teb chaws xwb. Ces lawv thiaj teem sib ntaus sib tua, sib teem sib tham xyoo 1947 mus txog 45. Yog dej xwb tsis yog cawv na. Ces sib ntaus sib tua li ntawd mus txog 45, tua li ob lub hlis xwb. Ces Fab Kis no swb teb chaws ces Fab Kis thiaj tawm teb chaws. Ntawd yog 55 lawm, Fab Kis tawm teb chaws ces Amelikas cov tub rog no nqi pem Suav los. Fab Kis cov los nqi pem Suav los. Thaum lawv nqi pem Suav los lawm ces muab Suav tso pov tseg lawm na. Tso pov tseg lawm ces Nyab Laj no tib teb tom qab npuab kiag Suav. Soviet Union no tib teg npuab kiag Suav thiab tib teg npuab kiag Nyab Laj. Fab Kis tib teg los rau nram no ces cov teb chaws uas Nyab Laj tsis yog Nyab Laj li ces tsis muaj pes tsawg lub lawm. Tshuav Hmoob lub, tshuav Kas Pus Cias lub, tshuav Nplog lub, tshuav Thaib lub, cov teb chaws nyob sib ze ntawd. Yog li no Amelikas lub hom phiaj Amelikas yuav tsum tiv thaiv tsis pub cov neeg coj kev cai koom sam communist li Nyab Laj no tuaj mus thiab Suav no tuaj mus txeeb kom tau cov teb chaws no ces Amelikas no thiaj tib teg ib co tuaj mus rau Nyab Laj qab teb ces qaum teb ces yog peb Hmoob. Thaum zoo li no thiab ua ntej lub sij hawm thaum tsov rog xoom kham qhab thib ib thib ob ntawd ces yawg Xus Pha Nav Voos no twb mus kawm nyob rau Suav teb, nws mus kawm kho choj xwb lauj. Los txog ces sab laj ces o, tsis tau tes lauj. Yog hais tias Nplog los Nplog tub tub nkeeg, yuav kom Nplog tiv thaiv Nplog lub teb chaws es Nyab Laj txhob coj kev cai koom sam tuaj nkag tau ces Nplog tuav tsis tau. Paj yus thib nais laus yus thib naj. Yog li no Nplog thiaj li hais tias, yog li ntawd ces Nplog tsis xav kom Nplog lub teb chaws no es ib hnub es Hmoob yeej. Ces li ntawd ces qhov no yog kev xav thiab kev twm thiab kev analyze, kev txawj kev ntse los ntawm kuv tuaj hais xov xwm tau 30 xyoo rau lub teb chaws Amelikas no. Yog li ntawd ces cia Nplog no yawg Xus Pha Nav Voos no yog kwv, ces yawg Xus Va Nas Phu Mas no yog tij, ces cia tij nyob tog Nplog Dawb tso es yawg Xus Pha Nav Voos no khiav mus ua tog Nplog Liab. Nplog Liab no mas nkawd lub hom phiaj mas Xus Phas Nas Voos no mus ua Nplog liab, tab sis nws nyob rawv Vias Cas, nws muaj 21 tug tab ham liab, Nplog Nyab Laj liab no khoo nws xwb. Ces lawv lub hom phiaj ces lawv tseem mus caw Nyab Laj, Hmoob nyob qhov twg ces tua qhov ntawd xwb. Ces lawv tua Hmoob heev heev ces lawv thiaj tua, ces tua tau rau nim no kheem Huas Phas. Tua tau Huas Phas ces lawv nyaib tag nrho lawv cov koom thab Nyab Laj thiab cov Nplog no los nyob rau pem. Ces Huas Phas no ces yeej yog Nyab Laj lub xeev lawm li ces lawv thiaj li tua Xias Khuam, tua Looj Ceeb, tua thaj tsam thaj Nais Phoo lawv zov. Mas Nais Phoo lawv zov no mas lawv tsis yog zov Looj Ceeb Phaj Xoom xwb na, Phaj Xoom ces ib nrab yeej mus rau Nyab Laj lawm ces Nais Phoo lawv yeej zov ti nkaus rau Vias Cas, ti nkaus rau qhov txhia qhov chaw. Yog yuav hais ces txij Vias Cas Qhas Kawj Qhas Muaj puag nrad yog thaj Nais Phoo Vaj Pov yog Hmoob av tib si. Thaum zoo li no Amelikas pom tau hais tias yog li teem caij tseg, yuav cia li muaj kev pom zoo tseg, yuav cia cov Nplog liab rau kaum khiab thiab yuav cia cov Nplog dawb pav yus thib nais los yus thib nab no pom zoo, yawg Xus Vas Nas Phus Mas lawv pom zoo mas Amelikas cov nyob hoom iPhone thiab cov nyob hoom kooj tshuab ntsuab yuav ya Nyab Laj qab teb tuaj mus tua, yuav ya Thaib teb Ub Dum Xais no, no Ub Dum no tuaj mus tua mas yuav tsum tsis tau. Mas vim nyob rau hauv tsab cai mas yuav luam ib kuab nyiaj los yuav tsum yog cov Nplog dawb pav yus thib nais los yus thib nab Xus Phas Nas Voos lawv pom zoo. Xus Vas Nas Phus Mas, ok, thov txim, pom zoo. Ces yog li no Amelikas cov tub rog CIA hais li cas? Peb ua kiag dua tsis phaj, no Xus Vas Nas Phus Mas no vim nplaum nyob qhov twg, thov txim, ntses nyob qhov twg los nyob qhov ntawd xwb. Yog li no lawv thiaj li, nim no Colonel Billy no thiaj li hais tias lub teb lub chaw zoo li no, cov Nplog liab no lub hom phiaj ces lawv tuaj tua Hmoob kom Hmoob tuag kom tas thiab tua Hmoob kom Hmoob txhob muaj teb chaws xwb. Ces yog li no Colonel Billy no coj ib pab Hmoob mus kawm nrog rau cov Nyab Laj uas kawm tua kawm tsav 28. Yeej vim cov Nyab Laj tsav 28 ntawm no mas lawv twb muaj lawv program muaj kev kawm tib si lawm. Colonel Billy no coj cov Hmoob mus kawm. Yawg Xus Vas Nas Phus Mas lawv tsis kam, lawv tsuas pub txij tus Nplog xwb, tus Hmoob mas mus kawm tsis tau. Colonel Billy no mam li rov qab los rau Hawaii. Xoom, tsov rog xoom qhab thib ob ntawd lawv cov nyob hoom the 28 ntawd nyob coob Hawaii. Colonel Billy mas order xaj lab yim lub tuaj rau Thaib teb no mas nyiag coj li lwm lawv thawj thawj phaum no mus kawm. Mus kawm tag los Nplog tsis pub cov nyob hoom no tuaj nyob Looj Ceeb. Coo kuaj txog 1996 no lawv tua Vas Vias no lawv tua tsis yeej li. Cov Nplog na los yeej tsis xav tua Nplog thiab Nplog yeej tsis xav tua. Ces yuav kom Nais Phoo tua, Nais Phoo tias Nais Phoo tsis tua ntawd tsis yog Nais Phoo phwj thib lawm. Ces Nplog hais tias koj tua rau koj tsav koj cov nyob hoom mus. Nais Phoo thiaj li hais kom li lwm lawv tua, tua tsuag tsuag ob peb hnub xwb yeej, tab sis Hmoob tsis muaj ces lawv tua raug li lwm, li lwm tuag ces Nais Phoo thiaj tau xya yim lub nyob hoom iPhone los nyob rau pem Looj Ceeb pem peb teb chaws peb lub capital. Mas kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, tsov rog ntawm peb lub teb chaws mas nej muab xam deb deb mas xam deb deb. Cov txawj cov ntse cov professor mas lawv yuav hais ub hais no hais ub hais no, tab sis lub ntsiab lus ces Hmoob yog Nplog tus yeeb ncuab number ib. Nplog yog Hmoob tus yeeb ncuab number ib xwb, tiam sis Hmoob tsis paub, Nplog paub. Ces kuv muab yam puav coj los ua piv txwv kom nej mloog nej ho paub. Yog vim li cas yog tog Nplog liab rau kaum khiab yawg Xus Phas Nas Voos lawv yuav tua Vias Cas xwb es lawv mus coj Nyab Laj tuaj lawm pua pua txhiab leej tub rog tua Vias Cas xwb ces lawv mos 24 xuab moos xwb ces yawg Xus Vas Nas Phus Mas lawv cov tub rog dej no ces ntshe hla dej me neeg khoom los rau Thaib teb tuag tas na. Es yog vim li cas es Nyab Laj nyob puag nram qab teb no yuav tuaj tuaj rau puag pem Huas Phas no Xam Nws es mam li tuaj pem tuaj tua Vaj Pob lawm? Deb tag npaum li ntawd na. Mos Vias Cas yeej ces yeej teb chaws xwb los mas yog ua neeg ua teb ua chaw, koj tua yeej lawv lub tuam ceeb ces koj yeej xwb. Mas cov Nplog liab rau kaum khiab no mas lawv yeej paub meej meej hais tias peb lub hom phiaj yuav sib ntaus sib tua ces tua nrog cov Hmoob xwb. Tiam sis Amelikas ntse txog theem qhab hais tias yog Nyab Laj pab Nplog liab rau kaum khiab thiab pab Nplog dawb pab yus thib nais lawv yus thib nab, yog Suav pab Nyab Laj, yog Russia no pab Nyab Laj, ces Amelikas thiab Thaib no yuav tsum pab Hmoob lawm xwb. Tsis muaj chance li lawm. Vim Nplog thiab Nplog no twb tsis sib tua lawm ne puas yog? Es tseem tshuav leej twg thiab? Yog Nplog thiab Nplog xwb ces teb chaws ntawd ces cia li yuav poob tag nrho rau teb chaws coj kev cai communist. Ces sab Thaib teb los yuav poob tag, Malaysia teb los yuav poob tag, ces yuav poob zuj zus tuaj. Yog li ntawd Hmoob no thiaj yog ib haiv neeg sawv tawm tsam cov kev cai communist. Ces lawv thiaj li ua puas tsav puas yam tau pab peb Hmoob. Niaj hnub no lub mas tais no tseem nyob rau hauv Nplog lub siab lub ntsws na. Es Hmoob tsis txhob ruam ruam es Hmoob hais tias lub mas tais no mas tsis nyob lawm. Tsis yog, tseem nyob. Peb cov Hmoob ua dev caum kauv li yawg Xus Npab Dias Lis Hawj lawv cov no, yawg Tooj Ntxawg Thoj lawv cov no, tus tuag los tuag lawm, tus nyob ua tsis tau ib yam dab tsi. 42 lub xyoo nyob rau peb lub teb chaws, cov nom tswv Nplog liab rau khau khiab thiab cov nom tswv Nplog dawb pas yus thiab nais laus yus thiab nab no, lawv tsuas xab xam txij Vias Cas rov qab rau nram ub lawm xwb. Qaum teb ntawm peb teb chaws txij qaum Vias Cas ntawd yog Hmoob teb chaws, lawv tsis quav ntsej. Choj vau lawv twb tsis khe, kev puav lawv twb tsis kho, lam kho kom lawv cov tsheb uas lawv muab xyoob muab ntoo, muab nyiaj muab kub muag rau Suav no kom Suav thauj tau rov qab xwb. Ces ua li no nyuaj heev ces tso cai rau Suav, Suav nrau txoj kev ntawd 40 50 tawm kilomev mas tuaj txog, pua kilomev txhiab kilomev mas tuaj txog los kav liam. Thaum twg yog tsheb ciav hlau tuaj txog ces lawv yuav tsaws tas zej tas zos tas teb tas chaw los tsis muaj leej twg hais ces yooj yim. Ces yog li ntawd Suav no thiaj qhib rooj vag rau cov Nplog, cov Nplog no thiaj qhib rooj vag rau cov Suav tais rawg no tho txoj kev txoj ciav hlau tuaj rau puag pem Phoo Xas Lis tuaj ti nkaus Vias Cas, ti nkaus puag Npas Koj, ti nkaus puag Malaysia. Thaum lawv tau cov tsheb no ces kuv hais rau nej hais tias peb teb chaws ces lawv thauj ib hnub ces npaum li lawv thauj 10 xyoo. Lawv tho tuaj txog rau Vias Cas lawv tsis tho raws qab teb ntawd lawm puag nram qab teb os, lawv tho tuaj txog Vias Cas xwb ces lawv lem mus sab Thaib teb na. Yog vim li cas lawv tho li ntawd? Vim lawv xav txiav cov xyoob cov ntoo nyob qaum Vias Cas ntawd rov qab rau pem uas yog Hmoob li toj roob hauv pes, pob tsuas, av daj av kub, qhov nyiaj qhov kub coj los mus tso rau hauv ces thauj nce toj ces ntau li ntau sai li sai xwb, txiav tsis yeej lawv thauj na. Nplog teb chaws nyob qhov twg, Nplog tsiaj nyob qhov twg, Nplog twb tsis ua. Yog li no puas tsim nyog Hmoob tiv thaiv Hmoob lub teb chaws? Puas tsim nyog? Lawv yuav ua tsheb ciav hlau hla yus teb yus chaw, luag tsuas hais tias Phav Thiab Lav li xwb, Phav Thiab Lav yog leej twg yeej tsis muaj leej twg li. Cov hluas Hmoob sawv daws, zoo ua li cas yeej meem ua, nej tseem tos leej twg na? Nej yuav tos Hmoob Amelikas, Hmoob Amelikas kib xuab li peb cov no xwb yuav ua cas tau thiab? Sawv daws yeej meem xyuas txoj kev tsheb ciav hlau no seb paus ntsis yog li cas ces qhov ntawd yog qhov hauj lwm. Thaum txoj kev tsheb ciav hlau no dhau lawm ces kuv hais nej ces nej hais tsis tau dab tsi li lawm. Keej kawg tua ib nplaum rau ces lub tsheb no nres, tag kis lawv kho tsuag tsuag hloov lub tsiab thauj lawm xwb. Hauj lwm no yog hauj lwm txiv neej yawg Hmoob li, tsis yog hauj lwm poj niam yawg Hmoob li, ciaj thiab tuag muaj thiab pluag nyob rau hauv. Peb cov nom tswv loj thib pwv xam nyob peb lub teb chaws peev xwm tsis to taub txog tej no los. Hmoob cov pab tha pam tuag los nyab nas tsuag nyob teb chaws no niaj hnub taug dej taug cawv tsis muaj peev xwm to taub txog tej no los. Nej cov hluas kawm ntawv tas mab ham vib thab nyov lais es tseem yuav mus ntiav nyiaj 5000 6000 nyiaj dollar twb tsis laib hauj lwm ua tsis to taub txog tej no los. Tseem tos leej twg thiab, txiv neej yawg laus li nej thiaj pem na. Dhau tas li ntawd, tsawg lub kheej fais fab nyob rau Hmoob teb chaws, Suav tuaj ua leej twg tuaj ua tas los kav liam, peb yuav tsum yog tus saib, peb yuav tsum yog tus xyuas. Fais fab nyob rau Xiav Khuam ua tas los Nplog nyob puag qab teb thiab tsis paub tias xyov Nplog nyob qhov twg, Nplog zoo li cas, Nplog tias Nplog saib, nyiaj hli Nplog yuav. Khawb lub qhov kub no tas los Nplog tias Nplog li, Nplog khawb Nplog yuav. Khawb lub qhov nyiaj no tas, xeem teej tib yam li ntawd. Ua lub tsev niam ntiav los Nplog yuav, nyiaj txiag xyov Nplog tuaj kev Nplog lawm, nqi fais fab Nplog tuaj kev lawm, sim neej no kam ntej kev chaw tsheb tej ub tej kev yeej tsis kho li. Txhais tau li cas? Lawv yuav tseg rau Hmoob kho. Cov Nplog no kuv hais rau peb Hmoob hais tias yog peb tawv qhawv noj hnia ntshis tsis muaj pes tsawg xyoo xwb lawv tsis tuaj tis peb lub teb lub chaw. Yog ua li cas es yus lub tsev, nim no nyob ntawm yus lub tsev no ne, es nram kwj ha no muaj kub, nram kwj ha no muaj kub es yuav cia mab sua tuaj khawb na. Es mus txog ces mab sua hais tias, peb niam muaj nim no ntaub ntawv nram phav thiab lav peb mam tuaj, ok, peb tsis toob kas rau hais nej hais ntaub ntawv no. No yog peb chaw tso quav tso zis nruab hnub hmo ntuj, peb tsiaj peb txhu haus tej dej no tas na. Tuaj pem no dov pob zeb rau, tuaj pem no dov mas tes rau ces tas xwb neeg na, muaj dab tsi. Tuaj nkag yus zej yus zos tuaj tsis muaj dab tsi, tuaj thawb tshawb no thawb thawb no kom tsis tau noj tau haus xwb, tuaj pov tseg tsis tub qaug leej twg. Vim li no peb Hmoob nyob rau peb teb chaws npaum li no xyoo, pes tsawg tus Hmoob Cab Fab tua pes tsawg tus neeg tuag lawm es lawv rau txim? Zero. Pes tsawg tus lwm haiv neeg tuaj tua peb Hmoob tuag lawm es tsis rau txim? Zero. Qhia tau li cas? Peb txoj kev ua neej nyob lub teb chaws, peb Hmoob yuav tsum ntse tshaj ntau tiam los lawm mas peb thiaj tsis vam meej. Niaj hnub nim no peb tej nom tej tswv tej ko ma das tej colonial nyob rau tim nej ces tsuav tau rab phom kwv thiab tau ib lub tsheb es thauj taws rau yus cov niam tub rauv tom tsev xwb ces tas li ntawd xwb puas yog? Tso es luag ua li cas luag ua luag, tsuav yus nyob rau qhov ntawd yus tau muaj phom ces yus ho mus khuj tau me ntsis nyiaj noj thiab. Kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, tej hauj lwm no mas Nplog zoo siab kawg nkaus li, vim Nplog tau ib co noob ruam mus lawm. Tab sis cov neeg paub qab hau, cov neeg ua teb ua chaw, cov neeg xav kom peb muaj teb muaj chaw, muaj xib muaj naj li luag mas peb tu siab heev, cov no yog cov qhev xwb. Peb Hmoob ua lub neej ib txheej dhau ib txheej, ib tiam dhau ib tiam los lawm peb yeej ua qhev xwb puas yog? Yes. Peb tsis muaj ib pab twg vaj pheej li. Tej hauj lwm no puas nyuaj mas? Tsis nyuaj kiag. Nplog tsis muaj technology, Nplog nim xyuas nyob Hong Kong saud na, Nplog ntshe cov nyob ya tau twb tsis muaj 10 lub. Plus ntawd yog peb lub teb lub chaw na. Tom roob hauv pes peb paub tas, lub qab roob no peb paub muaj tsawg tus ntses, lub qab hav tod peb paub muaj tsawg tus yij, lub qaum roob no peb paub muaj tsawg tus nas txheeb, lub toj roob hauv pes tid muaj tsawg tus cuam peb paub tas. Sim neej peb paub pheej thib zoo npaum li no mas peb tsis ntshai leej twg li. Cov Nplog liab rau khiab no coj mus pov nram kwj ha nws ib ob leeg xwb ib me ntsis nws tuag nws tshaib. Lawv tuaj ntau pem peb teb chaws peb kuj nqis no lawv teb chaws thiab xwb niaj hnub nim no na. Tsav tsheb mus ib ob xuab moos ti nkaus nrov rhev rau, sau ntawv tso rau, yog nej tsis xav kom peb tuaj thab no ces txhob hla tus ciam dej ciam av npaum no degree qab pem peb. Lawv tuaj nrov rhev nrad xwb. Sim neej no thaum ub Vaj Pov lawv ua tsov ua rog yog ua li cas? Nyab Laj, Nplog liab rau khau khiab thiab Nplog dawb pav yus thiab nais lawv yus thiab na. Mus caw Nyab Laj caw Suav puag Ham Nois, caw Nyab Laj puag pem Suav teb tuaj tua Hmoob, tua Hmoob nyob qhov twg mas tua kiag, xeeb nkaus kiag, nyob li no tua kiag txoj kev no tuaj mus ti nkaus Looj Ceeb nyob no xwb. Ces peb Hmoob ces tawg plas xais peb tuag xya yim caum txhiab tas, peb tuag tuag tas rau txoj niam av me me no. Yog ua li cas tsis cia xya caum txhiab no coj los thaiv peb cov Hmoob no los sib ntaus sib tua, tso 30 txhiab ces nej ncaj qhov twg nej mus qhov twg, Nplog nyob ces ua kom Nplog zov khoob xwb. Ua li no mas lawv thiaj rov qab os, ho yog ua luag tuaj tua yus es yus tua luag xwb mas luag tsis rov qab. Kwv tij Hmoob, xab mais ntawd Vaj Pov thiab Amelikas lawv muaj kheej ris phom a vut zoo tshaj Nplog cov, zoo tshaj Nyab Laj cov, zoo tshaj Suav lawv cov. Lawv tsis muaj nyob hoom. Amelikas no Hmoob xaj nyob hoom B-52, peb tau B-52. Hmoob xaj nyob hoom F-15 npog nkaus. Lawv tua cov phom AK qub qub, peb tua peb cov phom M16 tshiab tshiab. Kwv tij neej tsa Hmoob, tiag tiag lub caij lub nyoog cov so li peb no lawm twb tsim tsis nyog los tawm cov tswv yim no. Tab sis peb Hmoob yeej ua tsis tau tiag tiag li ntag. 30 lub xyoo nyob teb chaws Amelikas, 10 tawm lub xyoo loj hlob los nyob rau lub peb teb chaws, kuv saib Hmoob ua Hmoob lub neej mas meej txog tiag tiag li, tsis mus tsis los li peb cov kwv tij neej tsa Hmoob lub txaus ntxim tshua. Peb yuav nyob ua lub neej txom nyem li no mus pes tsawg tiam ntxiv? Peb tuaj lub teb chaws no, peb tuaj noj mov tsau tsau pam tuag las nyab nas tsuag hauv dej hauv cawv tas ces yus muaj vaj muaj tsev du lug li no nyob ces yus nyob mus xwb los. Ua neej nyob yus muaj vaj muaj tsev nyob, muaj tsheb caij, muaj ub muaj no rau poj niam me nyuam tag ces yus lub tswv yim tom ntej ces ua lub teb lub chaw xwb puas yog mas? Cov hov txom nyem ne, peb Hmoob feem coob no txom nyem lawm. Cov nyob rau peb lub teb chaws haj yam txom nyem lawm. Yog txom nyem npaum li no lawm, peb nrog cov nplog liab rau khau khiab, cov nplog dawb pa yus thiab nais laus yus thiab nab no nyob txom nyem npaum li no, 30 xyoo tom ntej no ntxiv nej txom nyem tshaj qhov qub. Kawm tau ib daim ntawv bachelor degree 4 xyoo no kawm los txog tseem yuav mus ntiav 5,000 nyiaj dollar thiab thiaj ua tau thiab. 5,000 nyiaj dollar nej mus ua hauj lwm 5 6 xyoo ntawm cov nom tswv nplog liab rau khau khiab no twb tsis tau nyiaj coj los them thiab. Leej twg yuav muaj 5,000 txais rau nej thiab? Siv nej tej hauj lwm, nej tsis muaj hauj lwm ua, siv nej vaj phem, nej txoj kev los ncaws cov nom tswv zoo li no tawm mus. Yeej meem ncaws tawm mus kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Ncaws tawm mus nrhiav cov ncaj los coj, ncaws tawm mus zoo li no peb tsis nyiam. Cov nom tswv ntawd muaj pes tsawg leej thiab? Ib ob tug tuaj no, ib ob tug tuaj tod, cov ntxub lawv coob tshaj cov nyiam lawv no, cov nom tswv kib xuab li no. Es peb no es kaum dej kaum hav puv tas, toj roob hauv pes peb puv tas, es peb yuav mus ntshai ib ob tug nyuag no thiab? Lawv yuav nyaib koom thab Vias Cas tuaj nyaib tuaj mas, tsis nyaib tuaj kom ntau kom tas. Peb mam tso 20 30 leej mus pauj kua zaub ntsuab nrad xwb mas. Pauj kua zaub ntsuab tas nej rov qab ces rov qab no yog Hmoob teb Hmoob chaw na. Tab meeg hais li no ntag, sau ntawv pov ntawm kev ntag. Ho yog nej hais tias nej nyiam nyob no los kav tsij nyob os, peb yuav rov qab nqis mus nej teb nej chaw na. Nej muaj nej teb nej chaw, nej xaab nej teb nej chaw, nej tsis xaab ntshe nej yuav tuaj nyob peb teb chaws, nej tuaj nrhiav kev kub ntxhov, nej tsis xaab teb xaab chaw ces peb nqis mus nyob nej cov teb chaws nej xaab tau ces mus xwb. Zoo li nej thiab peb no mus tuag lawm los tsis ua li cas kwv tij Hmoob. Peb nyob tsis ntev tom ntej no peb tuag lawm los yeej tsis ua li cas. Kuv pom peb cov me nyuam Hmoob kuv los xyuas txom txom nyem, khau khiab twb tsis muaj rau, tej tus rau ib sab liab tseem ib sab ntsuab thiab. Nyuj sib nraus txog qhov twg khiav txog qhov ntawd. Tej tus laus li peb no nyob li tim nej nyuam qhuav yog 20 30 xyoo, 40 50 xyoo xwb, tsis khuv xim tuag, peb tuag tsis muaj nuj nqis lawm. Sawv daws kav tsij nrhiav kev tuag kom muaj nuj nqis, ntau tiam tom ntej no peb thiaj li muaj nuj nqis. Peb cov Hmoob tuaj nyob rau lub teb chaws no los tib yam nkaus. Siv nyiaj siv txiaj, kab tshoob kev kos, kab ploj kev tuag mas tsuas niaj hnub tawg dej tawg cawv niaj hnub. Hais yus cov pab tha niaj hnub ua la voos xwb, yeej tsis muaj ib qho responsibility hais tias ua neej nyob ntawm no, peb mus pam tuag lav nyab nas tsuag sab laj txog kev pam tuag lav nyab nas tsuag no, 10 zaus los zaum thib 11 no peb tsum sab laj txog Hmoob tus kas moos, peb yuav tsum xyuas seb peb Hmoob nyob rau ntiaj teb no ho zoo li cas lawm thiab. Sim neej no peb cov pab tha pam tuag lav nyab nas tsuag no mas pes tsawg tiam los lawv yeej coj peb Hmoob tsis tau mus vam meej. Unless yog nej thiab peb no cia li sawv los coj los xwb. Cov coj niaj hnub nim no mas ua li Vaj Pov lawv ua tau teb chaws es chob xab tas rau ces tig xab tig nws rab phom Vaj Pov muab rau los tua Vaj Pov kom tuag xwb. Hmoob tseem yuav toob kas ib co coj zoo li no ntxiv los ua liam ntxiv thiab los. Peb cov ua teb chaws hnub no tau teb chaws peb muab rab phom no rau koj ces koj rab phom no ces tsuas poob kas pej xeem fab fwm thiab pab Hmoob teb chaws, leej twg tsim txom Hmoob tua pov tseg xwb. Cov quav dej quav cawv ntawd los txog ces nrhiav dej nrhiav cawv rau lawv haus xwb ces yuav li ntawd, lawv mus ua tsis tau lub teb lub chaw na. Kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, peb lub teb lub chaw peb txoj kev ua neej nyob rau ntiaj teb twb tag nrho tib si. Ua li Amelikas hais, all the roads are in. Twb tag li no lawm. Yog tseem tshuav ib lub teb chaws thib tsib nyob tod es peb yuav dees thas mus nyob rau lub teb chaws Bulgaria no es peb yuav mus nyob teb chaws Bulgaria, tsis muaj. Kawg li no, peb tuaj nyob rau lub teb chaws vam meej thib ib saum kev sib ntaus sib tua yog military, kas thab ham, nyob vam meej thib ob saum kev txawj kev ntse kas xwv xam, los thib peb vam meej thib peb saum kev khwv noj khwv haus economy kev lag kev luam. Es peb Hmoob no tseem yuav mus txog qhov twg peb mam li kawm tau kev txawj kev ntse los qhia peb Hmoob thoob ntiaj teb no txog txoj kev ua lub neej thiab. Kawm lub teb chaws no ces coj mus siv rau peb lub teb chaws ces peb yeej cov nplog liab rau kaum khiab thiab cov nplog dawb pas yus thiab nais laws yus thiab nab xwb. Guarantee 100 tau 100 percent hais tias peb siv Amelikas lub mav tais cov nplog muab tsis mus. Tseem tshuav dab tsi ntxiv thiab? Cov txawj cov ntse li peb no kawm tas tam sim no cov ruam coob rau hauv ces tsis pom qab ua li cas. Ho yog peb cov ntse mus ua xwb los kuv yeej hais ncaj tias peb yeej ua mus tau na. Tab sis peb ua ces cov ruam los tsis laib li. Cov nkuaj peb lub teb chaws no tiaj tus cov ruam los haus dej haus cawv xwb. Ho yog cov ruam los txog yuav los ua nais npab, yuav ua phauj npab, ua toj xeem, cov ruam yuav los mus hais txiv xaiv lub li no, Kuv hais nej hais tias peb mus ces peb yuav tsim kev ub kev no tshiab puas tsav puas yam tshiab, los zoo hais xim los muaj zoo hais, tsis zoo hais xim los pam tuag xwb, vim peb pam tuag ua dog dig xwb, vim peb lub hom phiaj no mas peb tsis xav txwm peb cov Hmoob mus pam tuag lav nyab nas tsuag, peb tsis xav txwm peb cov Hmoob mus lav nyab es yuav qaug dej qaug cawv lawm tas hnub tas hmo, peb tsis xav muab peb tus poj niam no coj los muag, peb tsis muab peb tus poj niam ua neeg hom thib ob second class es txiv neej no noj mov tais poj niam mas noj, muaj qab ces txiv neej noj du lug poj niam mas haus kua. Peb tsis toob kas tus nab nyob npais npau ras npau ras tsib txhiab xyoo los li no lawm. Ua tau ib pluag qab noj txaus noj sawv daws noj, noj ua ke, cav thiab ua ke. Yog txawj ntse thim xav ras, ua tau ib pluag qab noj cov poj niam me nyuam nej kav tsij mus noj ua ke. Peb cov no yog xaj thab ham, peb kas thab ham, kas thab ham peb mam muaj peb, peb mam muaj peb no zaub mov nyob tod, peb muaj peb av tas nyob tod peb mus noj peb. Yog nej noj seem peb mam li los nrog nej noj, mus txog nqaij zaub mov tas lawm tshuav kawg peb noj tau noj mov ntsej kua los noj tau. Peb yuav tsum nrhiav cov Hmoob hlub Hmoob theem txog qhab no mas peb thiaj li tau lub teb lub chaw nrog luag nyob. Peb cov pab thab pam tuag los nyab nas tsuag no, tsuas hais tias 24 xuab moos no qaug cawv, txog qhov twg tsis muaj cawv ces tsis paub tham xwb. Nej yuav cia siab rau lawv yuav ua tau lub teb lub chaw. Tham nej Phoos Vaj Pov no vam cia siab yuav ua lub teb lub chaw rau cov no tau 42 lub xyoo lawv thiaj ua tsis tau dab tsi. Xa 100 txhiab nyiaj xa has rab Amelikas dollar no los txog tim peb teb chaws rau cov Hmoob caj fab yuav yuav phom yuav ub yuav no los txog tid twb tsis tau 1 dollar. Vaj Thaiv lawv cov no, cov neeg xa nyiaj txiag cov no muab siv txiag paum tim no mus ti nkaus rau puag tim. Ho tso ib co nyiaj rau peb cov tseem ceeb li no nqa los, peb nqa los tsis tau txog tog kev xwb lawv muab peb tua tuag. Cov neeg ua hauj lwm tau 42 xyoo no txias dej npaum li no. Yog ua rau Amelikas ua rau lwm haiv neeg ces cov no mus nyob qhov taub lifetime tawm tsis tau. Mas peb lub neej lawm yav tom ntej kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, yog yuav hais mas hais tsis paub tas. Peb tus tub rog xwb los tau xam phaj zoo zoo. Peb tus coj mas yuav tsum ntse tus coj mus kawm ib ob xyoos mas mam ua tau tus coj. Peb tus tub rog peb ua li cas? Tus tub rog es tuaj txog es cia li yuav noog phom, peb tsis yuav koj. Peb yog ib haiv neeg tshiab. Yog koj xav ua ib tug thab ham ces muab sij hawm rau koj, ib tog xyoo koj mus nrhiav kom tau phom tuaj na. Vim li cas koj mus nrhiav phom tuaj? Ua tib neeg nyob txoj kev los ua neej nyob rau lub ntiaj teb, yog koj tsis muaj koj ntshaw koj mus nrhiav tau los txog mas koj txuag zoo tshaj thiab koj hlub tshaj. Hais yuav tuaj txog, pov phom AK no rau koj nqa mus, nqa phom AK mus ces ib ob hnub ces coj mus tua hluas nkauj xwb. Peb kwv tij Hmoob, no yog txoj kev yuav mus ua lub teb lub chaw. Hnub no kuv yuav xav tau ib koom luaj, koj xav tau ib koom luaj ces koj mus tsim koj xwb. Tab sis peb nas nyuv npais ntawm ib koom luaj no ces yog li no li no li no lawm. Koj nrhiav tau ib koom luaj tas coj tuaj tag peb xam phaj tas tus thab ham twg ntxim yuav pab tsis tau peb, peb tsis yuav, txawm thov tuaj pab tsho quav los peb tsis yuav. Hnub twg peb koom luaj thab ham no zov lub roob no ces peb koom luaj thab ham no zov lub roob no, tsis muaj kas hais tias tseem yuav rov qab los, tsuas muaj kas hais tias yeej los tuag lawm xwb. Yog peb Hmoob tsis siv tus system no los rau peb lub teb lub chaw mas kuv tias peb yeej ua tsis tau teb chaws. Tab sis peb tsis txhob ntshai yeej vim peb teb chaws no yog peb teb chaws. Qhov number ib tshaj plaws peb tus yeeb ncuab Nplog liab rau khau khiab, Nplog dawb pa yus thib nais los yus thib nab no yeej tsis yuav lawm na peb lub teb chaws. Puv 1876, Fab Kis no tuaj mus rau sab French Indochina uas muaj Hmoob teb chaws, Nyab Laj teb chaws, Kampuchia teb chaws, Nplog teb chaws. Cov Nplog quav dev no yeej tsis quav dev los mus txog dua rau puag xyoo 1047, Fab Kis no yuav rov qab vim Fab Kis teb chaws no muaj tsov rog xoom qham qab thib ib thiab qab thib ob. Fab Kis thiaj li cia li muab moos Laus rau Laus, moos Hmoob rau Hmoob, muab thwj Hmoob rau Hmoob, thwj Laus rau Laus, moos Kampuchia rau Kampuchia, muab thwj Kampuchia rau Kampuchia. Nej noj nej nyob nej saib txij li no mus na. Peb cov laus tiam ntawd xav tib yam li peb cov laus tiam no, ua tsis tau, ua lub teb chaws mas nyuaj dhau lawm, txawj ua paum thiab tsuas tias txawj haus dej haus cawv xwb. Tus npis lawv hais tias peb ua neej nyob, yog ua li cas Nplog ua tau peb thiaj ua tsis tau? Yog vim li cas Nyab Laj ua tau peb thiaj li ua tsis tau? Peb txoj kev ua neej nyob rau ntiaj teb no peb tsuas hais peb qhov ua tsis tau xwb ne. Es yog vim li cas peb tsuas hais peb qhov ua tsis tau xwb? Peb cov coj no ruam li ruam na, ib sim neej an npaum daib khian npaum pes na. Los zaum tsheej qas xyoo noob qes ntsws tshauv tas, noob qes tawg paj tas twb tsis muaj lotion mus pleev noob qes, yeej tsis sab laj txog hais tias, lam sab laj tsam ib ntsis Nyab Laj ho tuaj tua peb ne, Nplog ho ntxub luag tuaj tua peb ne, peb yuav coj poj niam me nyuam mus nyob qaum dej qaum hav li cas, yuav nyob no nyob ntev pes tsawg lub xyoo, tsis muaj. Tsawg hnub los hais kab tshoob qhiv kos, xav kom tib neeg tuag es tau mus pam es tau mus, koj los hais ib zaj xim kuv los hais ib zaj xim, cov txiaj qeej ruam li peb cov no los tshuab qeej tsis paub tas li thiab ntag. That's it. Ib tug neeg tuag mas peb Hmoob tseem zoo siab tshaj ib tug neeg ciaj vim yuav tau mus tshuab, cov nom cov tswv los yuav tau nqaij noj, cov ntxhais los yuav tau caij mus tham hluas nkauj hluas nraug. Yuav ua cas yeej lub teb lub chaw? Kwv tij Hmoob, peb tso cov coj zoo li peb cov niam cov txiv cov coj no coj ua li hnub niam no, 90% nqos dej nqos cawv txhua hnub vas ntxoov vas nthi xwb, lawv yuav cas muaj phem mus nrog nej sib tua? Lawv yuav cas vas lub phem hais tias, peb haus dej haus cawv xyoo laus tas xyoo tshiab no tawm tuaj kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, peb ua neej nyob luag hais tias peb haus 100 tus los tshuav ib tug, tus no ces yog tus 101, tus no yog peb haus dej haus cawv haus rau kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nyob pem toj nram hav xyoo 2019 2020 ntawm no, kom peb nrog luag mob siab kawm ntaub kawm ntawv kawm txawj kawm ntse. Xyoo tom ntej no yog koj tsev neeg tsis muaj ib tug kawm tas npav tsawg lawj li ces rau siab cem tej me tub me nyuam kom mus kawm tas ib tug, yog tsis muaj ib tug kawm tas master li los ua tib yam li ntawd es peb plaub xyoo tom ntej no ntxiv peb tuaj kom nej tsev no muaj ob peb tug master degree, ob peb tug bachelor degree, yog nej tsis muaj ces peb muab nej nplua cawv ntag na. Sim neej no tsis muaj. Haus cawv lawm mas haus lub cawv no los na, lub cawv no yog lub cawv nim no zoo siab os, siab ntev os. Sim neej no peb kwv tij Hmoob peb ua peb cov hauj lwm, peb ua cov hauj lwm txias dej tshaj plaws. Tiag tiag mas kuv tham no kuv tham txog kev ua lub teb lub chaw, tiam sis cia kuv tham me me txog Hmoob txoj kab li kev cai txias dej. Hnub no koj thov tau tus xib fwb txiv neeb no tuaj ua neeb ua yaig tas lawm. Txiv neeb hu plig thaum qaib tseem ciaj, txiv neeb nce ua ncwm npua thaum qaib tus npua tseem ciaj. Muab npua tua, txiv neeb xa npua mus tso rau puag pem ub teem rooj vag lees tas, rooj vag teem tas. Txog caij luag rau tau ib pluag mov zoo muaj nuj nqis raug ob peb txhiab dollar. Luag tus paub qab hau, luag tus tswv tsev paub qab hau los yog ib tug neeg paub qab hau rub txiv neeb rub tej laus tuaj pem toj. Luag ce cawv rau khob, luag muab txiv neeb muab tej txwj laug, koj pab saib qaib, koj pab cheb hlua, koj pab ntov dej. Ua li ntawd tas luag khi tes tas, sawv daws khi tes tas, khi tes tas ces luag tias nej pab kuv thiab, peb tsaws lub rooj nyiaj rooj kub rooj paj rooj hlau no mus rau khub niam txiv. Ces lub sij hawm ntawd ces luag tus ua tsaug ua txiv neeb tsaug tas peb pem tas lawm. Txiv neeb thiaj haus txiv neeb lub cawv ua tsaug tag thiab lawm. Coj mus cia tag lawm ces tiag tiag ces noj mov ces mus tsev lawm xwb. Tab sis nyob Hmoob ruam no mas yeej nrhiav lwm txoj coj los ua kom lig li. Ces yog li no ces tib haus dej haus cawv tas tiam txiv neeb tas los ua no a. Nim no nej cov nyob tom nej na, cov xav tham, wb haus ib tug nyuag cawv tiam txiv neeb tuaj na. Ces rov qab haus tus cawv tiam txiv neeb ib xuab moos mas txog tod thiab. Ib me ntsis tseem tus niam tuaj saib tseem tiam tus niam thiab. Haus haus tus tod txog tom nej lawm ces xa khov rov qab los wb tseem muaj lwm tus. Rov qab los txog, haus tus cawv xa plig tuaj lawm na. Plig peb tib xa peb tas lawm na. Txiv neeb twb yog tus tseem ceeb, txiv neeb tib txhom txiv neeb tib xa tag rau saum txaj lawm na. Es nej tseem xa pes tsawg tus plig ntxiv thiab na? Kuv haus tus cawv xa plig ntawm no tuaj mas kuv haus li cas mas nej haus li ntawd os. Ntsia zoo zoo os, tsam raug nplua. Kuv ce rau koj, koj haus, koj raug nplua lawm thiab los as? Ua cas kuv haus mas kuv muab tus no qhau saum no ne, koj haus mas koj tsis qhau ne. Raug nplua ces sib maum qaug cawv thiab los puas yog? Tej cai no yog cov neeg quav cawv no los pib xwb, nws tsis muaj anything hu ua xa xa nas, nws tsis muaj anything hu ua tradition, nws tsis muaj anything li na, cov neeg quav cawv pib xwb. Hau mus txog tom hauv paus, tus Cawv txog plig txog tom neb lawm no ces neb cov xav tham neb xa plig mus rau nim no tswv tsev dua. Tus txiv neeb tseem zaum qhov muag nruab qoom no, cov laus saib plig tseem zaum qhov muag nruab qoom, luag tib xa plig tas es neb ob tug cov xav tham qaug cawv xwb tseem xa rau ib zaug plig thiab. Puas txaj muag li me nyuam yaus hais mas cov yawg? Es peb yuav duplicate luag cov tseem ceeb ua tas los peb cov quav cawv peb yuav ua thiab. Xa ntawd tag yeej tsis tag li thiab os. Peb hau tus nyuag cawv khi tes tuaj, cawv khi tes puas tas, luag tib khuj tag peb tib khi tag lawm. Es hau cawv khi tes no ces yog phaj lauj lawm, khiav phaj xis lawm, nej tsis hau cas kuv muab nej nplua, tseem ua ib tom ntxiv thiab. Mas tej no kwv tij Hmoob, Hmoob hais tias yog xa xa nas, Hmoob hais tias yog tradition, Hmoob hais tias yog txoj kev peb poj ua cia yawm ua tseg. Peb cov poj ua cia yawm ua tseg los tsim tej no mas cov ruam ruam so quav tsis huv los tsim xwb na. Yog cov txiv neej yawg poj ua cia yawm ua tseg ntse tsum tsawv mas luag hais tias peb nab thwm tus txiv neej, phem thiab zoo los peb mus thov nws dag nws zog, peb pe nws, peb xiam nyiaj xiam txiaj rau nws lawm, nws ua li cas tag ces peb yuav li ntawd, peb noj mov peb mus tsev lawm xwb. Nej thiab peb cov nyiam hau dej hau cawv los peb mam li mus tsa tom qab ras peb mam hau tod los mas. Thaum ub mas pluag pluag thiab ces yuav xuam ua kaj muab pej xeem fab fwm tej nyuag cawv hauv tsev hau kom tas li ntag. Tej no kwv tij Hmoob, muab coj mus pub mab sua los mab sua tsis siv, coj mus sau tau ib phau ntawv loj loj li phau no na, phau Hmoob hu ua Keeb Txuj Mem Toj, saib mem toj. Es nej cov tseem ntseeg ntseeg mem toj ces coj ua no tag coj mus pub luag, luag twb tsis yuav, peb tsis saib mem toj. Peb nej cov xa xa nas quav dev no peb tsis ua. Yog vim li cas nej ho tsis ua na? Es noj ib rooj mov no xwb es 10 tawm tus hais, 10 tawm tus xa cawv twb tsis tiav. Tshuab ib zaj qeej tuag no xwb es muab ntawg su rau tus tuag no noj xwb es tus neeg ntawd muab tus npua los ntawg rau tas, ntawg rau tas tib ntawg su tas tseem kom txiav qeej tshuab su, tshuab su tas tseem hais qeej su, hais qeej su tseem ho yuav tshuab qeej ntaus rog thiab. Muaj ib hom xa xa nas zoo li no los. Cia kuv muab txoj kev xa xa nas xaus li no, lwm zaus kuv mam tham txog. Tiam sis kuv rov qab mus tham txog txiv neej yawg Hmoob txoj hauj lwm. Kwv tij Hmoob, xyoo 2003, 2004, 2005 mus rau 2006, kuv nyiaj txiaj kuv tsis muaj, tiam sis kuv xav hais tias khwv pes tsawg los nyaj txaus siv lawm. Kuv ib txwm tsis ntshaw tsev zoo nyob, tsev tshiab loj dav fo li tej no. Kuv ib txwm tsis ntshaw lub tsheb zoo nrog luag caij. Kuv ib txwm tsis ntshaw ib txoj nkaus los vaj coj los nrog luag coj, es ib txhais khau tawv nrog luag rauv. Vim yus saib yus lub ntsej muag xwb, yus tsis muaj ntsej muag lawm, txaj muag heev. Ib tug txiv neej yawg khov kho li peb cov no, luag saib yus li tus nas txheeb nyob tom kev luag luam tuag lawm ces mus lawm. Peb tsis muaj teb tsis muaj chaw, yus tseem coj nkaus los vaj los yus tus plig yeej tsis los. Yog li ntawd kuv thiaj hais rau kuv tus puav phooj ywg thiab tus puav phooj ywg uas hlub Hmoob heev, es peb yog cov thawj nqaij tsis xav noj, thawj caw tsis xav haus, peb mus nrhiav Hmoob lub neej, nrhiav Hmoob cov phab ej uas lub sij hawm ntawd tseem yog cov nyob tom muaj npe. Peb mus nrhiav tau ob lub xyoo peb lub xyoo, rov qab los txog ces xav tuag lawm xwb. Peb nrog ntiaj teb no lead tsis tau rau Hmoob lub neej, including txiv hlob Thaj Niam Phuv Vaj Pov lawm. Txiv hlob Thaj Niam Phuv Vaj Pov lawv lub hom phiaj lawv thiaj lead raug me ntsis raug me ntsis, tab sis ho yog tau kiag teb chaws los peb yuav tuav tsis tau tib yam nkaus. Vim li cas? Peb cov ruam coob rau. Peb cov coj noj coj ua tab sis hais tim Hmoob teb Nplog teb hais ntawm Amelikas teb no ntag. Peb cov coj noj coj ua lub sij hawm 1902 mus rau 906 ntawd, ntshe yog muaj 100 tus pab thaj, ntshe 100 tus pab thaj ntawd aj npaum dai khian npaum pes. Koj yuav ua cas coj 100 tus pab thaj ntawd mus ua, tsis hais mus ua 100 tus dai loib los, coj 100 tus thab ham, pab thaj ntawd coj mus ua mov xwb twb tsis sib haum lawm twb yuav sib tua. coj 100 tus pab thas ntawd coj mus ua mov xwb, coj mus ua thab ham xwb los lawv yeej sib tua. Vim tib neeg lub siab lub ntsws txoj kev kawm qis heev, ces txoj kev hlub teb hlub chaw no qis heev. Mas taug qab zoj zog thaj niam pog Nuj Pov lawv muaj nyiaj rau Vaj Thaiv lawv nqa los, ok, xa pem Minnesota no mus 100,000 na, mus txog nram California pawv 50,000 lawm, pawv 50,000, tshuav 50,000. Mus xa 50,000 na kom txog tim Thaib teb na, mus txog tid pawv 25,000 thiab tshuav 25,000 xwb. Yog ces xa 25,000 no mus kom txog Cab Fab os. Ces xa mus txog Cab Fab ces no pawv tag li lawm, tej zaum tshuav 500 mas twb yog hmoov zoo. Ua lub teb lub chaw ua li no yuav ua cas tau noj? Leej twg pom Hmoob ua teb chaws es pom ib haiv neeg twg ua teb chaws es ua cas tau? Taug qab tej no mas mob Hmoob hlwb tiag tiag. Xav muab cov noj nyiaj ntawd hlais li hlais qaib pov tseg rau ntiaj teb ntsia xwb. Cov zoo li ntawd tuag los tuag nyo lawm, siab phem heev. Ho yog ho muab rau cov siab ncaj li peb no nqa los ne ua li cas? Lawv muab 100,000 no peb nqa los, peb nqa los kom txog Cab Fab ntag lauj. Ces peb nqa 100,000 no los kom txog Cab Fab zaum no lawm lauj, ces lwm zaus ces nyob li nais phoo no yuav hais li cas? Muab rau Peter Phiab nqa mus txog lawm. Lwm zaus koom pem toj pem yawg no Muas Tuam Thawj lawv tau muab yawg qha thiab, kuv nqa mus txog tid kuv tseem ntxiv rab phom rau thiab. Ces lwm zaus ces muab rau cov no nqa, ces nyob li Vaj Thaiv lawv los cov no noj nyiaj ua sim neej no yeej muab cov nyiaj no txiag paum tas li xwb na. Nrhiav kev muab nws tos tua tuag pov tseg tso, nws muab peb cov nyiaj noj tas na. Cov zoo li no cov tsis hlub Hmoob ib qho luaj ntxiv tes na. Ces thaum ntawd ces zoo li cas yog kuv ntse yog kuv thim kiag tias kuv yuav li no xwb. Yog kuv thim kiag kuv yuav li no xwb ces rov qab zoo li qub xa 100,000 ces pawv 50,000 teb chaws no ces ua mus txog tom Cab Fab ces tshuav 50 dollar. Ho yog kuv tias ua neej nyob ib zaug neej xwb ua kom kawg, ua mus ces ib ntus ces lawv hais li cas? Lawv xa 100,000 los txog xwb os, tiag tiag mas peb muab 200,000 os, nej nco nyob ntawm nej, nej muab nws tua kiag xwb mas, tua kiag lawv 100,000 ntxiv xwb mas. Lawv muab kuv tua kiag. Lawv muab kuv tua kiag vim cov tim no Vaj Thaiv lawv mas lawv hais tias yog neeg nom neeg tswv ne, peb Hmoob ruam ruam, Hmoob na, Hmoob ruam ruam. Cov hlub Hmoob mas Hmoob tias tsis hlub Hmoob na, nyob li peb cov no mas Hmoob tias tsis hlub Hmoob. In reality peb tsis tau noj Hmoob ib qho fwj cawv, tsis tau haus Hmoob noj ib qho ntxuag, tsis tau haus noj Hmoob ib qho ntshav ciaj nyuj, tsis tau haus noj Hmoob ib fwj cawv nto 100 dollar. Qhov twg ho cov pab tha niaj hnub nim no mas ib vij no mas ntshe xiam nto 100,000 rau dej rau cawv rau mov rau zaub rau lawv noj. Ntau npaum li no ua teb chaws laib lawm ho, yuav laib plaub tsib caug rab A K lawm ho, los yog dog dig na. Ces lawv muab kuv tua tuag, tua tuag ces lwm zaus lawv xav qhuas ntshe 200,000 los txog rov qab zoo li qub xwb. Ces thaum no koj chim kuv chim ces ua lub teb chaws tsis mus tsis los, es txoj kev peb nyob ib lub teb chaws peb ua ib lub teb chaws ces zoo li ntawd. Yog vim li cas nej cov nyob hauv ho yuav mus ruam ua luaj, es ho yuav mus cia cov Hmoob nyob rau Amelikas no los nrog nej ua lub teb lub chaws mas thiaj tau noj? Nej tsuas toob kas ib ob tug Hmoob Amelikas uas hlub hlub Hmoob tham txog Hmoob es quaj, tsis xav ciaj li lawm xav tuag xwb rau qhov hlub Hmoob los nrog nej nyob, los nrog nej nyob sab laj rau nej. Tus Hmoob Amelikas coj li ntawd los cov Hmoob Amelikas nyob tim no yeej muaj coob tus zoo li ntawd, nws yeej muaj connection zoo li no, ib txwm luag tsis noj nyiaj noj txiaj, pub luag twb tsis noj na cov kwv tij. Es nej ua nej, es nej ua nej ces tus neeg nyob ntawd tsis noj nyiaj ces xa nyiaj los mus ces luag xa koj thov 2 duas mas ntshe luag muab 4 duas, koj xa thov 200 mas luag muab 400 pob. Yog vim li cas? Lawv paub tias tus neeg nyob ntawd tsis noj nyiaj, tus neeg nyob ntawd tsis yog nws tsis noj xwb, nws tseem pheej muab nws nyiaj coj mus pab thiab lauj. Nej xa 200 los txog nws tseem ntxiv 200 rau tau 400 thiab. Thaum zoo li no peb thiaj yuav ua tau lub teb lub chaws. Ho yog lawv yuav xa peb cov Hmoob qua dev tim no los nrog nej ua teb chaws xwb mas xa 100 leej los ces 100 thiab ib leeg ntawd yog cov yuam kev, vim lawv tseem los txwm tau nej ob peb leeg ntxiv thiab. Hmoob txoj kev ua lub teb lub chaws mas peb tsis toob kas neeg coob, tab sis peb toob kas cov neeg hlub Hmoob. Kev ua teb ua chaw yog txiv neej yawg ib qho priority, yog txiv neej yawg ib txoj hauj lwm tseem ceeb heev. Tseem ceeb tshaj mus pam tuag, tseem ceeb tshaj mus lav nyab noj tsuag, tseem ceeb tshaj mus haus cawv, tseem ceeb tshaj mus tsis xaiv, tseem ceeb tshaj mus hu nkauj, tseem ceeb tshaj mus ua la voos, tseem ceeb thaum ntxov qhab hais tias luag cov nom cov tswv teb chaws Amelikas no 24 xuab moos es luag yeej tsis qhib, luag yeej tsis kaw luag lub foos. Thaum twg luag qhia tias nuclear no ces yus nias nuclear ces nrov lawm xwb. Peb cov pab tha mas ntshe hu nto plaub tsib lub xeem lub tsev nrhiav tsis laib lawm. Txaj muag ces khaub ncaws peb hnav kawg thiab. Luag ces khaub ncaws luag hnav zoo tshaj plaws ces luag mus ua cov party es raug plaub tsib puas txhiab tej ntawd. Ho yus cov khaub ncaws yus hnav zoo tshaj plaws ces yog yus mus nyob tom tsev pam tuag es caw neeg haus cawv xwb mas ho tsis txaj muag rau neeg los txaj muag rau dab, tsis txawj txaj muag rau dab los txawj txaj muag rau dab Amelikas thiab lauj. Ib lub npab tsis tas peb yuav muaj 20 tus thab ham peb mam zov tau. Ib ob tug khov kho nyob twj ywm tu tu xwb ces, es muaj kev pab nyiaj txiag txaus xwb ces tau lawm. Leej twg xav ua ib ob tug npab, ib ob tug ntawd, peb sib tham. Peb ua neej nyob kuv tu siab heev. Tu siab hais tias peb cov ruam no tsawg rau lawm. Peb nyuam qhuav muaj keeb kwm cov Hmoob Minnesota yog the capital of the Hmong people, yog lub tuam ceeb ntawm peb haiv Hmoob, peb nyuam qhuav muaj li 60% ntawd ab ndaib campaign xwb. 60% xwb, ho 43 tawm feem pua ab npau daib campaign. Tab sis qhov tu siab mas tu siab hais tias 43.7% ntawd yog cov peb hu ua pab tha los coj noj coj ua lawm, ib, lawv tsis muaj dab tsi ua, ob, lawv kawm ntawv tsis siab ces lawv nrhiav tsis tau laj tsis tau kam ua, peb tuaj mus ces lawv nyiam haus dej haus cawv ces lawv haus dej haus cawv, plaub tuaj mus ces lawv yeej ua tej no kom tuag nthi li rau qhov lawv tsis muaj lwm yam ua. Ces txawm peb cov coob zog me ntsis cov txawj cov ntse los peb nyuam qhuav muaj li 60%. 60% cov txawj cov ntse, koj muaj koj laj koj kam, kuv muaj kuv laj kuv kam, koj muaj koj txoj hauj lwm, kuv muaj kuv txoj hauj lwm, cov yuav zoo siab es tso kiag hauj lwm los ua tsawg tsawg leej. Cov zoo siab es tso kiag hauj lwm los ua los kev tau ib lab ntev ib ob hnub mas lawm, cov zoo siab li cov no, li Xeeb Xyooj lawv cov no, nej muab 100 lab rau los twb tsis tau. Es yuav ua li cas tau na? Es qhov tau yog qhov twg na? Puas yog mas? Lawv los lawv yuav los ua nom tim nej lawm, nej puas pub nom rau lawv ua mas? No. Nom yuav tsum yog nej cov nyob tim nej ua. Peb yog nej cov advisor, peb yog nej cov professor, es peb cov advisor yuav los qhia tswv yim rau nej ua lub teb lub chaw. Peb yuav xab npaj xab tsev li no, peb yuav nrau liaj li no, peb yuav xab tsev kawm ntawv li no, peb yuav ua tsev kom siab npaum li no, peb yuav muaj pes tsawg lub xov tooj cua, muaj pes tsawg lub thaj nyuj, peb yuav tsum ua li no, xyoo no peb ua qhov no, xyoo no peb ua qhov no, mas peb thiaj li tau. Peb cov nom cov tswv ces txhua txhua tus Hmoob nom Hmoob tswv tam sim no nej tias nej mus txog tim Nplog teb nej mus xab dab tsi rau Hmoob a? Tsis muaj ib tug teb tau lawm. Kuv guarantee nej hu tuaj nug tag nrho Hmoob cov txiv neej thiab ib co poj niam, es yog Hmoob muaj teb chaws nej faus txeej nej los txog nej ua dab tsi rau Hmoob a? Yeej tsis muaj ib tug hais tias peb yuav ua qhov no ua ntej. Ntshe peb yuav tau ua liaj ua ntej pob, ntshe yuav kiag ib ob lub tsheb nrau kev los muab faib kiag rau ib lub moos kom lawv nrau liaj es no tau txhuv noj ua ntej. Ces number thib ob no ces kawg peb yuav tau nrhiav nqaij nrhiav zaub nrhiav ib los mus ntxuag txhuv ces peb yuav tau ua li no li no. Tsis muaj, cov no yog yooj yim xwb tsis muaj. Muaj cov xauj dua dis seb puas muaj cawv haus thiab puas muaj pom ua mas yes. Mas lub xab maim no xab maim tshiab lawm. Tus kab mob peb Hmoob ua tsis tau teb chaws, peb Hmoob coj Hmoob mus tsis txog qhov twg es mus txog lub teb chaws twg los daig, txog lub teb chaws twg los daig. Xab maim 47 Fab Kis muab Fab Kis teb chaws rau Hmoob los Hmoob tsis paub ua. Tau tsib rau xyoo tom qab ntawd, 1 hlis ntuj tim 1 1961, Amelikas hais tias Hmoob ruam rau lawm ces Hmoob nyob rau qhov txij qhov twg ces peb xab ntshav nyob hoom txij rau qhov ntawd, peb xab tsev kawm ntawv rau qhov ntawd, peb xab choj rau qhov ntawd, es ua npaum li Amelikas ua rau Amelikas lub teb chaws los peb ruam ruam peb tsis paub ua ces puas tuag tag. Tsis muaj ib haiv neeg hlub peb npaum li Amelikas, tsis muaj ib haiv neeg hlub peb npaum li Fab Kis. Peb muab tus aub kua ntawm no coj mus tis ib tug thab ham hu ua Kuam Xyooj los Amelikas muab ib rab phom M16 tuaj rau, muab ib thawv mus txwv rau, muab nyiaj hli tuaj rau noj tib si. Tuag hnub puas aub kua tuag lawm, aub kua tuag lawm, Amelikas muab nyiaj billion tuaj tib si, leej twg noj tag? Cov nais koos loj noj tas pej xeem fab fwm yeej tsis paub li. Lawv noj ua dab tsi? Coj mus pub hluas nkauj kom tau tshoob paus, coj mus pub hluas nkauj kom tau niam yau, pub hluas nkauj kom poj niam nrhab ceg zoo. Qau dej quav cawv tag xwb. Tus txom nyem los yeej tsis hlub. Peb yuav ua lub teb lub chaw mas peb hlub cov txom nyem ua ntej, peb cov coj tsis tau noj thawj nqaij, tsis tau haus thawj cawv mas peb ua teb chaws thiaj yog. Hnub no mus txog no lub zos no txom nyem dhau heev li lawm, peb yuav xav dab tsi ua ntej? Kawg nrhiav ib tug neeg txawj txawj nrau luv rau, nrau liaj ua ntej xwb ntag, nrau liaj tas ces kom lawv pab thiab, pej xeem fab fwm ua li. Tom ntej dhau qhov no lawm nrhiav tus neeg txawj ua zaub zub los txawj cog zub los tua qaib los nco nyob lub zos no ob xyoos kom lawv tau nqaij noj. Tom ntej tau nrhiav kev txawj kev ntse los rau me tub me nyuam kom me nyuam no txawj ntse. Peb tsis yog sib tw nrog Nplog, yuav tsis sib tw nrog Nyab Laj, peb yuav sib tw nrog Yiv Pooj, peb yuav sib tw nrog Kaus Lim qab teb, peb ua lub neej thiaj vam meej thaj yeeb nyab xeeb. Tsis yog rov qab los txog, peb los txog peb ho muaj hmoo es ho tau lub teb lub chaw es tseem, nim no hnub no ces peb tsev tsuas tsis zoo sim zeb, tsev qeeb tsis zoo sim zeb, tsev qeeb tsis zoo sim taws, peb tuaj txog tom nej ua niam ua txiv lawm ces hais li no los mas, qab los noj, iab los noj, qaub los noj. Niam, ua tsaug niam txiv. Pog yawm yawm koob nrog tub koob yawm koob yawm koob nrog pab tha pham tuag. Tej no peb tsis ua. Tej no hauj lwm me nyuam yaus kawm ntawv hoob ob xwb. Peb cov xa xab nas kaj li kev cai ruam ruam li no thiaj ua rau peb poob qab tag ne. Thaum peb tus noov nyuam qhuav ntev li no na, es kuv tsuas hnov cov laus txhawj mas txhawj tib qho hais tias yuav ua li cas peb thiaj kawm tau Hmoob kab li kev cai xwb. Yeej tsis muaj ib tug laus twg yuav tias yuav ua li cas Hmoob thiab nej thiaj mus kawm txawj ntse ntse li no, txawj ntse li Amelikas es yuav los tuav Hmoob teb chaws. Tsis muaj ib tug laus, kaus mos das, kaus laus nias, kaus pus tooj, kaus pus tas, tsis muaj. Yog ib tug me tub ces yuav tsum paub Hmoob kab li kev cai li. Hmoob kab li kev cai es nyuaj npaum li cas na? Puas yog mas? Kawm yog tsib rau hli xwb tiav tas los mas, ib haiv neeg ne koj kawm tsib rau hli xwb tiav tas lawm es pheej yuav mus kawm ua dab tsi thiab mas? Txoj sia tuaj yuav muab phau los txiv dab los, niam no. Cov ntawm nej tib tuaj hais pem peb tsev tag sav yog lauj. Nej nyuam qhuav hais tag peb twb tua ob tug qaib nej noj tam sim no tsis hais cov qub lus los mas. Ib, leb kam hais na. Sim neej no yog peb los mloog tej no xwb peb ua tsis tau neej. Peb cia cov no los coj xwb peb nyob tsis tau kwv tij Hmoob. Peb cov nyiam ua teb ua chaw hlub Hmoob ces peb isolate kiag, peb operate independently na. Independent ces peb tsis xyaw lawv li xwb na. Peb muab cai los lib ib yam li cov Nplog thiab cov Thaib no lib rau peb cov Hmoob. Tus twg phem tus twg tseem muaj xi muaj na, tseem yog pab thaj pab tho, txeev tim qaib kaw xwb koj qaug cawv lawm xwb. Cov Hmoob thaum zoo li no ces Hmoob yuav ua li cas? Ib co Hmoob yuav mus tuaj Nplog liab tog, right? Qhov cawv, Nplog liab tsis muaj keeb kwm hlub Hmoob na. Nej mus ua tag es lawv cov poj niam nom ntag, tso quav qhov quav los quav, ho coj khaub ncaws qhov quav los ntshav, paum los ntshav los nej yaim tib si los txog thaum kawg ces lawv muab nej tua, lawv tsis muab nej tua ces peb nrhiav tau ces peb muab nej tua xwb. Hmoob pab Nyab Laj thiab pab Suav pes tsawg tiam los lawm keeb kwm khiav tseg. Hmoob muaj dab tsi? Nej hnub nim no nej cov ntxhais tim nej mas, peb cov Hmoob Amelikas puab thaub laus li kuv no kiag lauj, retire li no lauj, hle nplaig no xwb mas ris xuaj poob tib si rau hauv xwb. Yog vim li cas? Vim peb tsis muaj ib qho tswv yim xav txog hais tias qhov peb ua ntawm no ntau xyoo tuaj puas yuav muaj txiaj ntsig na. Hnub no chim rau yawm yij poj niam khiav tod lawm ces tsis tau paum ua ces hnub no ces kuv nrog tog tom no ces tua tog tod xwb. Tua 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 tog tod pov khawv tas lawv tib phom yus tuag. Yog mas, ruam tsis ruam sim neej no tsis muaj ib lub tswv yim coj los tso ntawd tias phem thiab zoo yog peb Hmoob teb Hmoob chaw lawm, peb yuav muaj xiv yuav muaj a naj, nyiaj txiag peb yuav luam laiv. Ntau ntawd peb kawm peb Hmoob xwb mas peb yuav kawm txawj kawm ntse sai dua. Yus lub teb yus lub chaw yus thiaj xav develop. Mas yog li ntawd tus poj niam taub hau loj, tus poj niam plab txaij tas, tus poj niam pleb xiav tas li ntawd mas nws yuav tsum los mus ua tsis tau rau kom yus lub teb chaws no puas. Peb lub xeem quav dev ntawm no xwb nws yuav ua tsis tau kom peb lub teb chaws no puas. Phiv rau no phiab muaj quav dab tsi na, tsis muaj ib qho nuj nqis nyob ntiaj teb no li na. Tuag ces tuag li tus dev xwb na. Tiam sis Peter no Phiab no lub siab tawv qhawv es coj ib pab thab ham nyob no fwv tas zaj tas zog es tiv thaiv rau thaj tsam no, es thaj tsam no ces thaum twg lawv xav txog Peter no Phiab ces peb tawv qhawv xwb ces tau cov tub rog tawv qhawv no los zov xwb. Nej cov coj noj coj ua quav dev ntawm nej na, coj peb cov me nyuam mus haus dej haus cawv, tam sim no lawv haus dej haus cawv li koom thav puas puas xwb lawv yuav cas ua tau. Peb cov nyob tim nej los tib yam na, coj me nyuam mus kawm ntawv los txog, me nyuam yuav mus ib txoj hauj lwm tom phav, yuav them 5000, me nyuam yuav ua li cas? Tij laug, thov koj ib yam lauj, lawv yuav 5000 lawv mam muab txoj hauj lwm rau kuv no, kuv tsis muaj nyiaj yuav ua li cas? Nej cov niam cov txiv uas niaj hnub sib xyav sib ceg tso nyuj sib nraus ntawm nej na, mus hais rau cov nom cov tswv tias nej ua no ntxiv peb ntxeev teb chaws no. Yog luag tias ntxeev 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 thiab, tej tug ruam ruam li nej thiab peb no tuag tsis muaj nuj nqis na. Puas yog na? Peb kwv tij neej tsa Hmoob cov hlub txaus ntxim tshua sawv daws, ua tib zoo xav zoo zoo na. Nej cov nyob tom qab tom nej los phem npaum li cov Hmoob Amelikas ntawm no thiab. Peb nyob teb chaws no tsis paub sim neej no kuv tsis taug luag twm xov xwm Hmoob. Puas tas kuv nyuam qhuav hnov tus kwv Richard Vaj nyob rau Wisconsin hais tias pab saib ib lub koom haum es los yuav rov qab sib tsa li no li no kuv lawm. Peb tuaj tau 42 lub xyoo na, Hmoob tuaj tsa cov koom haum hauv dej hauv cawv no yeej tsa tsis sib haum li. Lub tshav npas es ncaws tsis muaj leej twg tuaj saib li los tseem sib txeeb. Lub tsiab peb caug tsis muaj leej twg tuaj xyuas li los tseem sib txeeb li ntawd. Txaj muag tuag ne peb kwv tij neej tsa Hmoob, txaj muag tuag ne. Peb tuaj nyob rau lub teb chaws no mas muaj haiv neeg, muaj plaub haiv neeg tuaj phaj phwb Asia tuaj. Nplog, ok, Laos, Vietnam, Campuchia, Hmoob. Cov teb chaws no Fab Kis yeej muab 47 rau Hmoob na. Leej twg hais tias tsis muaj ces yog ruam xwb na. Leej twg tias tsis muaj no ces kav tsij tuag tau tsoog thawj thiab xwb na. 47 Amelikas, Fab Kis no paub tias tsis khov ces Amelikas rov qab mus tsev 47 ces Amelikas tib xa, Fab Kis tib kom Amelikas tuaj ces Amelikas tib tuaj no peb tua txog 75, es peb tseem niaj hnub tua lub paum xwb peb thiaj tsis yeej. Plaub lub teb chaws no, teb chaws no luag yeej muaj plaub lub rooj. Cov Nplog thiab peb nyob sib teb chaws ua ke, cov Nplog taub hau loj no lam mus thov nyiaj tom Washington DC tias yuav rau cov Hmoob ces lawv taw tus ntxiv tes no, taw tus ntxiv tes no tias fuck you, you go home. Ok, koj ruam ruam taub hau loj koj mus tsev Hmoob muaj Hmoob lawm. Es peb cov tuaj nyob rau cov teb chaws ntawm no es peb zoo li no. Es peb kwv tij Hmoob tseem tshuav dab tsi ntxiv thiab? Tseem tshuav dab tsi ntxiv rau peb Hmoob thiab? Nej muab tej no coj mus tham cov Nplog, cov Nplog ruam taub hau loj no lam teb tau na. Kuv twb tsis hais dab tsi na, nej mus tham li no xwb na. Peb nyam na, thab maib a, yam tais npaum los yam npaum tais npaum. Thab maib Supanava, Suvarnabhumi leb Suvarnabhumi ni peb xoov brother, xoov aib nooj na. Peb nyam kuv neej pais haij, pais yug Vietnam. Suvarnabhumi, Suvarnabhumi ni yug Kat Laub. Lawv ko qhov pib nooj thaj xoov hab na pais au Vietnam ni na. Mas nyeej mas tiv khun Hmoob xwb xwb yug kheem Xiav Khuam, yug kheem Xav, yug kheem Xiav Khuam, yug kheem Huav Phaj, yug khij Xais Xu Pun. Tiv Hmoob tiv tas tais pais thwm Kham Muaj Kham Kawj kha na. Phoo Xas Lis, Luam Phaj Npaas, peb nyam cauj hej pem ni na. Meej vaj, khun Hmoob yug pas dais yug thib nais cauj pais tiv thib nab meej npaum, khun ceeb npaum. Thab maib thaj khun, xoov khun brother, xoov khun aib nooj ni yam tiv kas ni, mas cas Vias Cas hab na, mas thaj ni, xoov mwj mas huaj tiv Vias Cas ni los kaum pheb lawm. Meej npaum. Peb kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tej no Nplog ua yeej